Hola y bienvenidos a este canal. En este día de hoy voy a estar instalando estas teclas, o bueno, realmente ya las instalé, las teclas Crystal Crow Case, las keycaps. Entonces, bueno, te voy a decir que este viene layado en inglés, entonces no trae la ñ y pues viene realmente para teclados genéricos. Entonces hay algunas teclitas que básicamente me sobraron porque bueno, aparte mi teclado también no trae las teclas de función, no están. El pad numérico no lo tiene y pues voy a mostrar como el proceso del cambio de las teclas y volvemos. So I gotta get through it, and the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in. Bueno, y básicamente así quedó. Decidí ponerle unas cuantas, pues estas teclas, esta, bueno, esta se puede cambiar, esta también, esta sí, esta no, y esta no se puede cambiar. Entonces decidí dejarlas toda esta línea, este segmento de acá con las originales que trae, y los dos chips, que este de acá se puede cambiar y el de acá no, entonces los dejamos igual para que haya como una equivalencia, no sé, me parece como más simétrico con los dos chips. Y las teclas de las flechitas que también alcanzaba para cambiarlas, pero en últimas decidí también dejar las originales porque me parecen más chéveres el color, el contraste, y ya pues esta es como la opción. Así queda las teclas, las Crystal Pro y ya, si les interesa, pues acá está. Me parecen bonitos, me parecen que le dan un toque más chévere al teclado. Es un teclado no tan normal, un tipo Alice, y pues así queda como el setup. Si les gusta, o sea, a mí me agradaron bastante y por eso las compré. Como les digo, esto no es pago, y sí, intentaré hacer de aquí a un mes una prueba como para mostrarles, decirles qué tal me fue. Les pongo un comentario o un video, no es más.